Halo teman-teman. Mau make up papi? Seperti ini loh. Mai, mai. Udah akhiran lah. Halo teman-teman. Iya. Kiran mau beli apa di dalam? Beli es krim. Es krim terus. Kita beli ciki-ciki ya. Oke. Oh, Kiran mau naik. Oke, teman-teman. Kiran mau beli ciki-ciki ya. Ya. Kita beli ciki-ciki banyak ya. Ini apa? Mana? Itu potato. Kiran mau makan ambil potato itu? Mau, oke. Yang mana? Mau yang red? Oh, yang itu. Yang mana? Ambil sudah, cepat. Oke, yang ini ya, yang tidak pedis ya. Oke, jalan. Kita mau ambil taro dengan rasa yang berbeda. Jadi kita ambil 4 rasa. Ya, sebentar kita review rasa taro ya Kiran ya. Oke? Enggak. Oke, kita ambil Kenji balls. Kita ambil 2. Iya. Oke. Kita ambil apa lagi Kiran? Suka rasa apa nih? Ya, kita ambil saja ya. Beda-beda rasa. Mana lagi nih? Keju bakar, ayam lada hitam, mana lagi ya? Oke, kita sudah ambil kusuka 4 rasa. Oke, kita juga ambil potebi 4 rasa teman-teman. Dan sekarang kita beli apa? Mainan terus di rumah kan sebanyak mainan. Oke. Mana mainannya? Mana? Wow. Wow. Kalian mau rasa apa? Coklat saja. Oke. Es krimnya semua habis. Ya segitu aja mas, nggak usah terus penuh. Udah, gitu aja sudah. Kira habis. Oke. Wow. Oke teman-teman, Kiran sudah di dalam mobil. Wah, Kiran ada makan es apa ini ya teman-teman ya? Es krim rasa apa itu? Rasa stroberi ya? Oh, es krim rasa stroberi? Bukan. Baru es krim rasa apa? Coklat. Wah. Kiran tiap hari makan es krim nih. Nanti batuk loh. Tidak apa-apa. Ih, masuk lidahnya, kasih masuk lidahnya. Oke sudah. Kasih tahu teman-teman dulu. Teman-teman, sampai di sini dulu ya video Kiran. Jangan lupa apa? And subscribe. Bye. Ini teman-teman tadi Kiran ambil di dalam. Katanya dia mau menggambar pakai ini. Ya, kita lihat saja dia mau gambar apa nanti ya.
Enak. Rasa apa itu? Coklat. Coba papi lihat. Wah, sudah mau habis teman-teman. Kiran paling suka makan kerupuknya. Teman-teman suka makan kerupuknya juga enggak? Ya. Kiran kalau makan es krim paling jago. Tapi kalau disuruh makan nasi, paling malas dia. Wih, siapa? Oh, dia suruh buka sepatu teman-teman. Ini, sudah? Oke. Oke, sudah ya. Buang permen, apa namanya? Es krimnya buang sudah ya? Enggak. Oh, enggak. Kirain masih mau makan. Buang saja. Ya. Sini papi buang. Papi buang ya. Papi buang keluar ya. Oh, no. Kiran marah teman-teman. Coba Kiran nangis bagaimana kalau nangis? Nangis bagaimana? Teman-teman mau lihat dulu. Kalau nangis bagaimana? Kiran mau apa? Buka apa tuh? Mainan. Wah, ini gambar Doraemon teman-teman. Kiran suka Doraemon? Suka. Teman-teman ada Doraemon, gambar Doraemon nggak di rumah kalian? Nih, papi kan tanya teman-teman bukan Kiran. Oke, kita mau buka ya. Isinya apa ya kira-kira ya? Mainan. Coba papi buka dulu ya. Ini papi sudah buka satu. Coba Kiran buka. Coklatnya itu coklatnya. Ini apa nih teman-teman? Wah, ini harus dirangkai dulu ya. Oke, kita rangkai dulu ya. Jadi teman-teman yang tadi pesawat, lihat nih. Wah. Oke, ini pesawat ya. Oke, yang mana lagi Ran? Oke, kalau yang ini apa ya? Wah, harus dirangkai lagi teman-teman. Oke, papi rangkai dulu ya. Oke teman-teman, Kiran sudah rangkai semua mainannya. Ini jadi apa ya? Ini gelang. Wah, bagus. Gelang gambar apa ini Kiran? Kodok. Kalau yang ini coba liatin. Kalau yang ini bisa terputar loh begini. Wow. Wow. Aduh, jatuh. No. Nah, yang ini tadi pesawat teman-teman ya. Yang ini gelang. Wah, bagus-bagus ya isinya ya. Dan dapat stiker juga tadi teman-teman. Kiran sudah ini tempel di bajunya mana tadi Kiran? Nah, ini gambar siapa ini ya? Suneo. Bukan. Siapa ini? Doraemon. Oke, coba Kiran pakai gelangnya dulu. Nah, Kiran sudah pakai gelangnya. Coba kasih lihat teman-teman dulu. Wah, bagus ya. Oh, coba lihat. Wah, Kiran sudah pakai gelangnya teman-teman. Ya, jadi teman-teman kalau mau beli yang mainan seperti ini, cari yang gambar Doraemon ini. Itu dijamin mainannya bagus-bagus isinya. Nah, ini kan banyak jenisnya ya di toko-toko dan supermarket. Ini yang ini saja karena mainannya bagus-bagus. Oke, tadi dapat stiker di dalamnya, tapi Kiran sudah tempel di rambutnya, di pipinya. Coba Kiran papi lihat mukanya. Di keningnya. Itu stiker-stikernya Kiran sudah tempel di muka teman-teman. Nah, ini ada stiker lagi yang belum dibuka. Papi buka dulu ya, baru tempel di mana ini ya. Nah, ini teman-teman, Kiran tempel di tangannya. Wah, gambar Suneo.
Nah, kalau yang ini coklatnya ya teman-teman ya. Kalau Kiran kurang suka ini coklatnya. Mungkin karena sudah terlalu sering makan coklat merek lain, jadi ini Kiran kurang suka makan teman-teman. Kalau teman-teman bagaimana? Suka tidak makan isinya ini coklat? Lihat nih. Wah, ini ada biskuit sama coklatnya. Kiran mau? Enggak, itu Kiran saja bilang tidak. Oke, kita sudah buka semua. Bye dulu Kiran. Bye. Lihat ke sini dong, lihat teman-teman. Ke sini. Bye.